Чӑваш Ен тӗп хулин кунӗ умӗн ҫулсерен Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннине палӑртаҫҫӗ. Ку таранччен ҫак ята 35-ӗн тивӗҫнӗ. Пӗлтӗр Крета Валискайӑшӑн нумайӑшӗ хӑйӗн сассине панӑччӗ. Пуҫаруллӑ, хула аталанӑвӗшӗн нумай ӗҫ тунӑ пултаруллӑ ҫынсене кӗртеҫҫӗ унта. Хальхинче вӑл кам пулассине 6 ҫынран суйласа илмелле. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртассипе халь уҫӑ хула порталта сасӑлав пырать. Унта ҫак кандидатсене кӗртнӗ. Уяв чӑваш наци фольклор ансамблӗн ертӳҫи Зинаида Козлова. Вӑл ӗлӗкхи йӑла-йӗркене чӗртсе тӑратассипе, авалхи праҫниксене тытса пырассипе нумай ӗҫлет. Тихонов ячӗллӗ спорт шкулӑн инструктор-методисчӗ. Бокс енӗпе СССР тӗнче класс спорт мастерӗ Валерий Львов. Вӑл икҫӗраллӑ ҫапӑҫу ирттернӗ. Унӑн вӗренекенӗ кикбоксинг енӗпе тӗнче чемпионӗ Александр Федоров. Республикӑри клиника больницин эндокринологи уйрӑмӗн заведующийӗ Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Игорь Мадянов эндокринологире ҫӗнӗ юхӑм шухӑшласа кӑларнӑ. Вӑл республикӑра эндокринологсен шкулне йӗркелесе янӑ. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Михаил Резников заводра ҫамрӑк кадрсем программӑна ӗҫлеттерсе янӑ. Кунта яш-кӗрӗме вӗрентессипе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи фейерверксен фестивалӗн йӗркелӳҫи те вӑлах. Сӑмах май, вӑл 10 ҫул ытла иртет. Дорис пӗрлешӗвӗн тулашри консультачӗ, Чӑваш Енри ҫул-йӗрҫӗсен династийӗн пуҫаруҫи Игорь Рощин ячӗ те пур кунта. Вӑл 17 ҫул ҫак пӗрлешӳре пуҫлӑх лавне туртнӑ. Раҫҫей патшалӑх премийӗн лауреачӗ, 30 наука статйи ҫырнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ, республикӑн тава тивӗҫлӗ энергетикӗ Владимир Шедрин кӑнтӑрла тата каҫхине вӗренмелли план хатӗрленӗ. Сасӑлав ҫурла уйӑхӗн 5-мӗшӗччен пырать. Паллах, хулан хисеплӗ ҫыннине палӑртнӑ чухне Шупашкар депутачӗсен шухӑшне те шута илӗҫ.